Вахта памяці — гэта школа, якая выхоўвае патрыятызм. Да яе годныя толькі лепшыя. Сёлета ў вахце ўдзельнічае 45 мемарыяльных атрадаў. Усе юнаармейцы добра разумеюць важнасць справы, якую выконваюць. Тут няма выпадковых людзей, кажуць самі пастоўцы. Сюды ідуць свядома. Для меня это продолжение истории моей семьи. Мой дедушка Дашевич Герасим Васильевич, он воевал, он дошел до Берлина. И для меня это очень свято, очень ценно. И поэтому в первую очередь я стала постовцем, потому что я продолжаю историю своей семьи. Вахта памяти учит ребят быть собранными, ухаживать за собой, самоуправлению, потому что это один из главных элементов самоуправления, вот, так как и принцип преемственности, потому что в отряде не бывает так, чтобы были все первый раз. Обязательно кто-то уже второй, третий раз. У нас существуют уже целые династии. У спаборніцтве паміж атрадамі гарадской вахты памяці першае месца заняў мемарыяльны атрад каледжа бізнеса і права, другое — у сярэдняй школы нумар 10, трэцяе месца атрымала школа нумар 9.